Today, let's enjoy watching how the village children are enjoying when bathing times in the river. Okay, let's start watching this video. This is the village life, how the children are enjoying when bathing times. See how they jump. Aro chung te phai di mano do. Aro phai sing sung ya. Chung te phai di. Chung tui lohlaimo competition. Sbo winner. Bo nailai nai. Je loh ye painai. Prize tongnai. Tongmo. Do, ready? Ready? One, two, three. Nung skang baihkhouh thanng kho bo se. Ui, kha bo winner ha. Bacha da ro, nung. Taoh sbo. Taoh, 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 taoh. Taoh, taoh, sbo. Winner. Bo, jang, play ha bai. Kau kroi rom mai o, arom sing o rom nai to, kau rom mai o, kau kroi. Rom to nai le tui sing o le. Do, ready? One, two, three, go! Sasali abo no. Je abo, kasa bidi. Tongdi tma ro, tre winner se. Ro tre. Ready? Three, two, one, start! Paisa, tong aro. Kasa de, nung paiya. Nung de daro, de. Oh, ready? Three, two, one, start! Winner. Winner. Tini laimo winner. 30 second. Bung lo mai ou. Bung khe taoh winner mai ha. Winner.